Sob karne ako welcome ase. Ako notun video te. Moi etu video te, last video tate adha te khotom kuri ase na. Etu continue kuri dim. Etu karne last Hawa, Hewa na, etu meaning video tu soa nai kole, etu video tu first sabi, nohole etu video tu buji nai paribi na. Etu karne etu soa pasot te etu video sale buji pabi. Etu karne last video te tu etu dragon tu, plane tu traiban gos te bandi se tu polabo para nai na. Tate moi video tu end kuri disu. Kile kole etu kahani na, etu continue kurile tu belek line te gusi ai na. Etu karne moi tate khotom kuri disu. Etu karne moi etu video te continue kuri dim etu kahani tu. Etia kahani tate ja. Last video te koa likha etu plane tu, dragon tu traiban gos te bandi se tu polabo para nai na. Tar pasot etu dragon tu ekta bura manu karne change hoi gol na. Bura manu karne buni kene etu kokai bhai duijon karne request kurise ki, pota duijon, etia bi mur karne eri dibi. Mur karne eri dile tumar duijon ne ki mangibi na, moi dim. Mur ghor te sona chandi para bahut bisi ase. Mur karne eri dibi, koise tu, honsa ke, si duijon kokai bhai etu dragon tu, dragon bura tu eri dise na. Tar pasot etu dragon bura tar ghor te loi goise, ghor te paise tu, honsa ke etu sona chandi para bahut bisi sai paise kokai bhai duijone. To ako etu dragon bura koise ki, etia bi tumar duijon jiman pare loi jabi, kole bi bas mur room pra na, bisna tolot aru upor side pra aru back side pra, tar pra saman tinta na, etue nai lobi kene na. Etu dragon bura koise na to, si duijon room te humai kene kotha pati se ki, etu dragon bura tu belek saman tu kiman pare loi jabi, kole bi bas tar bisna tolot aru upor aru back side pra etu saman tinta he nai lobi koa tu ki saman hoiba kene, etu karne etu sona chandi wala tu nai loi kene, etu bisna upor side te saise tu etu kengseng la na, etu tir tu, dhanush tu asile, koise. Ako bisna tolot te saise tu etu napjang na, etu dao na, etu paise koise. Aru bisna back side te saise tu etu mothong na, etu sai paise na to, etu saman tinta tu loi kene etu dragon bura logote ahise. Etu kokai bhai belek saman tu loa nai, bas etu tinta saman loise na. Etu sai pai kene bura koise ki, pota duijon, moi ki saman tu nai lobi koisung, etu saman he loi loise tumar duijon tu kene koise. Kole bi etia tu upai nai na, moi bi jaba na, promise tu dia hek hoi gol. Tumar duijon ne ki poson kuribi, etu loi jabi kene na. Promise kura hek tu etia bi loi jabi, upai tu nai kene di dise. To si duijon kokai bhai hudi se ki, etu saman tinta or use tu ki ase na kene hudi se to, etu dragon bura explain kuri dise ki, etu ekta tu kengseng la ase, etu kengseng la takra tu ki chis kole bi maribo pare. Aru ekta tu napjang na, etu dao tu, etu napjang pra tu ki chis kole bi katibo pare. bas touch kuri dile bi kati dibo. Matlab dhal ase kini koi dise. Aru last pra etu ekta tu mothong na, etu ki chis kole bi muri jua pasot kole bi bas na haddi sa pale bi etu haddi tu etu mothong pra phukile tu ako jinda hoi jabo kini koi dise. Etu tinta saman or use tu koi dise. Etu koi dia pasot etu duijon kokai bhai tu gusi gol. Tar pra ekta busti te ahi paise tu alop thati hobole homoi hoi gol na. Etu karne duijon kokai bhai e bhabi se ki aji rati tu etu busti te rukhim kini, busti te manu log pam hobo pare kini sob busti te ghuri se tu ekjon manu bi sai poa nai, busti etu khali sai paise, kun bi nai. Last te etu vankhong tolot te awaz huni paisile. Etu vankhong tu etu chawal saf kura jat tu etu tolot te awaz huni se na. To etu vankhong tu uthai se tu tate tu didi bhoni na duijon suwali sai paise. To etu duijon karne hudi se tu, "Tumar duijon etu vankhong tolot te kile luki ase? Busti manu belek tu kot gol?" kini hudi se tu, etu duijon didi bhoni e jawab dise ki, "Busti manu tu sob khotom hoi gol. Etu karne amar duijon bi bhoi pra etu vankhong tolot te luki asung," kini jawab dise na. Tar pasot duijon kokai bhai e gahori kanda tu huni pai kini koise ki, "Etia bi gahori tu kandi ase na. Etu karne gahori karne dana bhat tu dibo jabi," kini koise tu, etu suwali duijone jawab dise ki, "Gahori karne bhat dibo jale tiger pra tu ahi kini manu karne kamre aru uthai loi jai aru khai de," kini na jawab dise tu, etu kokai bhai duijone koise ki, "Etia bi bhoi nai khabi, amar duijon hat te kengseng la ase. Tiger pra ahile amar duijone kengseng la pra mari khotom kurai dim," kini koise tu. Hosa ke duijon didi bhoni tu gahori dana bhat dibo goise tu hosa ke tiger pra ahisile. Ahise tu duijone etu kengseng la pra mari mari sob khotom kurai dise. Tar pasot ako koise ki, "Etia bi rati hoi ase, jui jolabi," kini koise tu. Etu suwali duijone jawab dise ki, "Jui jolale etu dhunga tu sai pale upor side pra na etu lang kungrung na etu ahi kene manu karne uthai loi jai. Bosti manu tu sob tu etu lang kungrung aru tiger pra e khotom kurai dise," kini koi dise na. To ako koise ki, "Etia bi bhoi nai khabi, jui jolabi, jui jolale etu lang kungrung tu ahile amar duijon kengseng la pra mari khotom kuram," kini koi dise na. Tar pasot jui jolai se tu hosa ke lang kungrung tu ahise tu sob kengseng la pra mari mari khotom kurai dise. Tar pasot duijon kokai bhai e bhabi se ki, etu dragon bura e kowa tu hosa na misa hoi ba try kuri sam kini etu suwali duijon karne koise ki, "Etia bi bosti manu jiman murise na, etu kiman pare hadi pra tu joma kuri kini loi anibi," kini koise na. To hosa ke etu suwali duijone hadi pra tu joma kuri kini loi ani dise na. Ani dise tu etu mothong pra phuki se tu hosa ke bosti manu pra tu jinda hoi gol. Sob tu jinda hua nai, jiman din hadi paise na, etu pra tu jinda hoi gol. Tar pasot bosti manu e kotha pati kini decide kuri se ki, etia bi bosti phini pra tu amar phini pra tu belek tu dibole na eku bi nai ase. Etia bi etu ekta gahori aro etu suwali duijon tu Tumaliuan wife na, bibi karne loi jabi kene koi dise na. To etu duijon suwali bi raji hoi gol na. Tar pasot next din hente para charjon aro gahori tu loi kene busti para ulai gol. Ulai gol, tar pasot rasta te ekta nodi na, dangor nodi asile. Etu rasta te asile, etu cross kuribo karne etu banana tree para etu nao na, boat tu bonaise. Bonai kene etu nodi tu cross kurim kene hente para charjon tu tate buhise. Buhise kene nodi cross kura time te etu gahori tu bahut kandise na. Kandise tu tar kokai koise ki tar bhai karne etu gahori tu kandi thake na. Etu karne etu olop chup kurai dibi kene koise tu tar bhai tar etu napjang tu tar kokai bukhise na, to tar para ulai kene etu gahori tu chup kuram kene olop sa touch kurai dise tu etu hijuene etu boat bona tu dui tukra hoi gol. Gahori bi dui tukra aru hijuan kokai bhai bi tar para bhag hoi gol. Tar bhai tu etu napjang para tu ki chis koile bi touch kurile bi kati de na. Etu pahori di kene gahori tu touch kuri dise tu tar para dui tukra hoi gol. Tar para hijuan kokai bhai bhag hoi gol. Tar kokai wala tu nodi upor side te gusi gol. Tar bhai wala tu nodi tolot side na tate gusi gol. Dragon e etu napjang aru mothong aru kengseng la dia tu sob tar bhai wala hate thakibo. Amar etu tar kokai wala etu dao bukisele koile bi dao tu tar bhai etu gahori tu chup kuram kene loi loise. Bas tar kokai hate etu dao kowa na khap tu bas etu e bachise. Etu tar kokai wala tu amar na etu Naga grandfather na, amar Naga ancestor wala. Aru tar bhai wala tu amar kotha para tu koi Mungwa na. Mungwa, etia present te koi tu Chinese tu. Etu bhai wala ase kene eneka koi. Etu oral history hisab na, agote bura buri para eneka kahani para tu koa huni paisu. Etu bhal ke hijuan kokai bhai tu kuntu nodi para bhag hoi gol. Etu tu kune bi niyane na kot para bhag hoi gol. Etu hijuan kokai bhai tar para bhag hoi jua pasot amar Naga grandparents tu etu Tibet side te gusi gol kene. Tibet side te olop din thakise na, olop din thaki kene etia amar North East side para belek tribe na, etu black logot para tu etu Tibet para kisman tu etu Himalaya mountain para direct na India side te nami gol na. Amar tu direct Tibet side para direct India te nai jai kene Tibet para direct Yunnan province tate gusi gol. Yunnan province te bi olop din thakise. Tarpisot Yunnan province tar para etu amar Naga aru Sengpho bi tar para bhag hoi jai. Etu bi belek topic ase, etu para bi moi kali purhi koi dim. Tar pasot te Burma te humaise. Etu para kahani tu moi kali purhi etu Naga meaning te koi dim. Etu bhal ke tu next topic te tu Naga meaning nohole etu Sengpho aru amar Naga tu keneka bhag hoi gol na, etu bare te koi dim. Etu duita topic para ekta ekta koi dim. Etu video tu iman te thakim. Log pam next enekai interesting na kahani te.